It was very challenging in many ways. Being able to talk with everybody, having the conversations, having ideas exchanged, and also crucial and very on-topic questions being asked, and exploring new ideas was something that was very challenging, but also it was very rewarding at the very end because this isn't something that you would do every day. And that being said, I'd say that it was a very good experience. 褒めるっていうことでも、ここが悪かったっていうこういう指摘でもいいので、それをちゃんと持って帰るっていうことを僕は意識してたんで、雰囲気を作って、でアンケート渡した時に必ず点数をつけて思ったことを書いて、それを僕は次に生かすからっていうのを、僕が見て8人からこうアンケート返ってきたんですけど、みんなよう書いてくれてんなと思いました。なのでその文字を見た時にやってよかったなっていうか、その気持ちは伝わってるんだなっていうのは思いました。なんかそれは達成できたことかなと思って。